Mosa Sambaltusko grongna re·kuna da·alde. Sakantikon sakgitgitkon anga angni YouTube channel-o rimchaksoa. Dakemina da·alde anga Mosa Sambaltusni artian A·chik a·songo mingsing minggamako man·gipa artist. Dia angaba artist. Chinga Mosasa. Dakemina Mosa Sambaltusni mebaona studio-na, noktangona, bini nok donggipaona iba. Dakemina da·ona mesokatnawa anga, da·on nikatnawa na·song. Aiwa, nikat donga bia. Kuklang klang daka bura ong·ajok dia. Ganda jok Mosa sanchare. Na·a nokon kam ka·kuenga mo? Ua nokon kam ka·kuenga. Dakemina na·ade skulba ka·enga mo? Teacher, skigipani kamkoba ka·enga biade. Imna bini nang·ni skul ka·gipade Garobadha mo? Garobadha. Garobadha Nogilantio biade ka·enga. Dakemina bini noksa salgiparang nikatna man·gen, ia janggil chapakaia, mesokatenga. Atchu saksako salam atchutjama ia. Salam atchutja, ia Rongdakrini Sonjeng Cheran Sangma. Uade aganata bo sul sul iani gimin. Ua, ine bisongde rangge ra·ode Cheranrangba Sangmaha. Ua. Nini ia Sonjeng Cheran Sangma jean A·chik mikkang namen nitoa. Ine mana biko sala namnika aro biko anga bang·e salangkugen. Angni janggi tanga gimik, mane bini A·chikna krakra bini mikkangrang namen nama. Aro biko angni anga photo ka·tagen, ning photo ka·na aro namnama painting-rang ong·atgen. Bang·en mesokatgen, anga noksa salgipa dingtang dingtang donga, iwa ambini maibakoba rao kate mesokatna. Ia canvas board ine agana, stretch canvas board ine agana, jean ia janggilchin nike bolo data. Oh. Oh, inode frame-na, iko manderangna kra damo palna man·gen, frame-ni damko na·a dakna nangjoko, maina frame green ikode, ino sitianiko dapte mingna. Na·a manderangna palatna man·a, ino ini gimin na·a reasonable iko palna man·gen. Indiba gipinrang frame tarina nanggipa jekai ia dongamo. Ia frame tarina nanggipa ia. Nengna ia janggilchini uan dakaia, ia maming bol dongja, sitiani dongja. Inode frame tarion na ina 3000 ba 4000 frame de ang. Inode manderangna iko palangode na·dimo. Baita na iko palna man·gen, manderang dam rake nikno. Inode nangni ia painting ka·na, painting ka·ani maibakote na·de man·rikjajokba. Oh. Nengna inade frame tarion, ini ia canvas stretch board minggipa nambata. Inode frame tarina nangjanimin na·a, oh, nangni neng·ani kri tangkarangko on·na gita man·aigen. Aro angni studio manchade ka·machisa dongachim, da·ode ino studiochi kam ka·na re·angna mandikani gimin nokona ra·dobaengna ino ia chona biapo chakgijao, sket tangket dakao kam ka·na gita nangenga. Oh, dingtang mancha nang·ni studio. Oh, angni studio de ka·machi donga. B.Ed College sambao, Rongkhon B.Ed College sambao. Oh, acha, acha. Da·o iachi angna mandikani gimin ino ra·baemina ka·enga. Ia, bini nok dongchakgipon ja gaitnan biaprangan dongpiljaha. Dake artist-rangde angni nokba gandarijok, ia Mosani nokba gandarijok. Daken chingade artist-rangde rongtal an·tale dongna man·ja, rong gapchipa maiba bostu. Dake aro ina noksa mamakoba salaijaba na·ademo, maiba sola reparini konga. Oeba. Konga chu·a, rika konga dakgiparangkoba na·ade daka. Iara maimairangko na·a tarie donga ia da·o dongjama? Da·ode taria dongja. Oh. Anga Williamnagar maibao, Rongkemo. Nokpante nokachik ia mai Alda nok ingipa maibao ia resort-ko taria. Oh, acha, acha. Ichini re·ange niode nikna gita man·gen angni nokpante rikaniko chinga Handaming taria. Oh. Handam Goira Armarak maibani, Amanda Rangsani. Amanda Rangsani nokgipa mo. Oe, eming chinga sakgni taria, nikengna chinga baiditaba bilsirangko somai nangjo COVID-19-ni somoio. Oe, oe, oe. Chinga sakgni taria. Matchotahama da·ode? Matchotahama, da·ode kuliaha, manderang re·angemna roplengaha. Oh. Ini man da·on re·ange niangode da·on namating maina nokachika jokna mo mikka waimna, baita baigen. Oe. Na·song grongna sikode, nikna sikode, iange Rongkemo mo? Rongkemo. Rongkemo nok A·chik rikgipa dongana. A·chikna kira kira mandena magap magap nok tongrongma pinnike, wa·sima mesoke watgipa, rikgipa. Iko angaba nikekuja an·tangde. Da·o manderangni aganakode knajok, an·sengjok, ga·sujok nina. Iko na·song baita somairang nangjok rikna? Bilsi 3-rang nanga. Oh, bilsi 3-rang, oe. COVID-19 mitingo salgimik rikna man·a. Oh. Indakmangba indikerang somai nangaha. Oe ba. Ia angni award man·giparang. Ia mai bilsi ong·achim sai 2023. Banoniko man·bara ia? Ia mai dakgipa? Government of Meghalaya, oh, ia, you know, celebration of District Auditorium, West Garo Hills, maini chimira January 25, Meghalaya Day-o man·akon ia. Oh, Meghalaya Day-o man·am. Iade Shillongo maiba ia architect maibani man·a. Oh. Indiba anga silver-kosa man·aha ia. Oe. Iade ia architect maibani, oe, Indian Response Tourism State Award 2023, da·skari man·gipa. Oe. Ia architect angni nok rikarangni, nok A·chik rikani, nok pante rikani. Iano man·a. Indiba anga ino silver-kosa man·a, gold-kode Khasirangoni saksa man·angaha. Oh. Khasirangni ia ro·ongni kosako guare kagipa nikenggen rama. Iako rikgipa maiba angna bate man·angaha. Ia bina ong·aijok. Oh. Angni silver-ko man·rikaijok. Iaba, oh, ia, ia baksa man·soka. Oh, oh. Oh, ia table-ko angan taria. Oh, an·tang tariamo table-koba. An·tang taria, te·brong kirok. Ia te·brong jadil soa. Andan galagijaikoba anigen tariaha. Aningna ia varnish ka·gipade, maiba agilsako damakgipa maiba, Rubio Monocoat ingipako varnish ka·a. Oh. Jean ia matte, maiba ching·chetja. Oe. Aro ini damara chona mangmangkon 10,000. Oe, legerang. Ino table ge·gnirangnan man·aiakon ong·a. Oe. Aro namen smooth ka·ani jamanasa iko on·na man·a. Ia nakaba A·chikrangoba dake nina nangani, dake niasan ong·a. Oe. Basakoni na·a art-kora ka·na a·bachenga? Anga ia painting-rangkode agana gitade man·piljajok, angni chonaonin, angni uibaonin. Jeon anga Rongkon Practicing School-o anga chonmiting re·mitingo anga angni maiba class work-rangni somoi ong·ba noksa saltingtinganigimin school-o namen wa·cheksisi doka. Oh. Cha, maina teacher-rangba man·nikla, maina angni notebook gimikkon ia noksakosa saldame roaianigimin. Mathematics ka·na nangakoba ka·jaanigimin, anga nike doka cha·simsima, ini ja·mano anga jensalo Government Boys-o re·aha. Ino anga class 6-ode painting, ia drawing painting competition-o winner ong·aha. Inoni anga ja·manode competition-rangoba join ka·jajok, indiba ja·manode anga painting ka·ba ka·ba imna. Ja·manode da·oni gita nang·mingan, ia mosa bandimingan. Apsan association-ko kulimna, painting-rangko nike palimna, tangkarangko man·aha. Nike painting-rangko 5,000, 6,000 ba 80,000 dakgiparangona kingking anga ka·na man·aha. Da·oba anga 80,000 ba 1,00,000, 20,000 dakgiparangona kingking ka·emingna palemingna an·tangni janggi tanganiko ra·dona man·a aro iara nama nimna anga an·tangde chanchia. Uni gimin angade chasong damberangnade nike agana gita man·gen. Ia jeba changa sapaniba angade da·oni gita noksakoba salaia, sol·aba repaia, gimikkon dakaia. Uni gimin jeona changa iako name daka ong·ode, ino kakket daka ong·ode, janggi tangani cholde donga nimna angade agana gita man·gen. Mai mai neng·nikanirangko na·a nang·ni painting ka·arango na·a chagrongbaa? Angni painting ka·ani chagrongode canvas board-rango salna sika, oil color-chiba salna sika, iarangko anga uibahon. Ningna canvas board-o salna sikoba, Turaon canvas board-kon paljanigimin angade maingona, ia banner sena jakkalgipako, poplin ba·ra ingipako, iko bolko frame tariemna iarangko datemna iarangko salenia. Oil color-koba Turao jensalo man·a. Indiba iara artist-ni oil color ong·jachim, student-ni sachim. Ia student-nide on·tisa dimelaia. Ian nagipa color-rangko ra·emingna, oil color-koba chichi, water color-rangko jakkalna gita man·a ine chanchimingna, chirangming mix ka·emingna nonge nimana. Ian nagipa obostarangko chagronga, ningna ja·manosa ka·sin ka·sin uiba, oil color-kode, Maiba chibrinide dakja. Ini colour-de maiba dingtang drying oil ingipa donga. Aro dingtang dingtang oil-rang donga. Aro brush-ko su·galnaba turpentine donga. Ningni ja·manosa ma·siba. Indikesa ia salna joton ka·mitingode, Turao bostu man·tingtingja ine ian dakgipa obostarangkoba chagongna gita nangjok. Acha, nang·ni ia neng·nikaniko chagronga baksana nama damrango palna man·ranbaema nang·ni art-rangko, maibarangkora? Anga nama damode palna gita man·ja, aro uno mitingde jakmarangba namjanimin manderang mikboka dongja, indiba jean salo Artist Association-ko kulia, uno dingtang dingtang festival-rangona re·aha, exhibition-chi. Aro Shillong ia exhibition maiba chingchi, workshop-rangchi re·aha, Khasirang baksa dakaha. Ia ong·anisa anga an·tangko indike improve ka·bana man·a, indike namrorobana man·a. Aro exhibition-rang re·emingna, festival-rango bosturangko manderangni breangosa, anga gipin canvas board-rangkoba nambate brena man·emingna, anga angni maiba ia canvas board-rangko bre daprorona man·a. Aro Shillongchi re·angosa, Khasirangming ia workshop-rango dongosa, indakgipako indakgipako man·a, indakgipako indakgipako man·a, aro Shillongode bang·a painting-ni bosturangko brena man·a. Indikesa an·tangko namatbana gita man·a. Da·ode an·ching online-on gimikkon man·aijok. Indiba skangode indike ong·jachim, jekon dokanonikosa brena gita nangaiachim. Mai dakgipa rokom art-ko na·a salbatronga? Angade salbatode landscape-kode komi kal·aia, indiba portrait-ko dakronga. Aro portrait-ko dakengon maiba abstract-koba anga dakna changja. Indiba anga maibako ia realistic, semi-realistic, indakna da·ode anga hyper realistic ingipako dakenga. Hyper nangjokode bilongen detail, camera-na bateba. Indike chona kuchum ka·e niangoba detail, ian dakgipakona joton ka·enga, indiba chu·soknade man·jaengaba donga. Indimangba hyper realistic ingipako dakenga. An·ching A·chik jatrangara mai dakgipa noksako salo namnikbata nang·ni nikanio? Angni nikanide jatni dakbewalko mesokna man·gipa. Ian dakgipa painting-rangko ka·o bilongen ra·bata, indiba American-ni manderangko jekai Lady Diana-na, maibana inggiparangko skangode ka·achim. Ia manderang saksaba sing·e nian dongja. Indiba jean salo A·chikko ka·aha, anga Songsarek songrangchi re·ange photo ka·aha. Songsarikrangko salaha, aro jekai bisongni salanti janggi tangani, maikai janggi tangani, ia gimikko tik-tak name salna man·ade, manderang rang·sanan brea, da·ode angni painting noko ge·saba dongna man·ja. Gimikkon A·chikko salode breaia. Nengna A·chikrang skangode ia painting-rangni bidingo, ia art inggipani bidingon manderangni chanchianira bilongen dingtangachim. Anga changsao Williamnagar exhibition-o, Williamnagar-ni festival-o anga re·angaha, unon angni painting-rangko exhibition-na ra·babo inaniming anga ra·angachim, unara mai ong·a ia ichini manderang, mai ong·a dingtang dingtang biaprangoni exhibition-ona re·bagipa manderang angni exhibition-na tarimitingo, painting-rangko tapmitingo, indine agana, "Aia, indakako palama? Sanikoba ra·baskama?" inengna ango sing·a. Ina aganjok, angan sala inengna, paloba palnangjaoba, pale ninan ra·ba inengna. Inengna jean salo anga ia festival ong·mancha manderang re·baaha, exhibition ong·manchaha, inode mai ong·a, ia painting-rangko Williamnagar bang·en palnangjok, 80,000-na, 90,000-na, 30,000-na inggiparangkoba bang·en palnangjok. Anga ini somoio lak 4 lak 5 kebitemna re·bana man·piljok Williamnagaro ia dakgipa painting-rangko palemna. Unosa manderang maiba ong·jok, "Aia, indakako paleba nade tangka man·ade," inengna angna manderang aia on·manjok. Inimna A·chikrangara skangode indakako dake chaode, cholija inemna chanchiachimkon. Indiba da·ode manderang ma·siaha, da·ode A·chikrangba bang·en painting-rangko dakengaha. Ingna maidakgipa painting, da·ode dingtang dingtang abstract-rangkoba dakengaha, water color painting-rangkoba dakengaha. Ingna bang·a dingtang dingtang rokomrangan an·ching A·chikrangoba da·ode nikna gita man·engaha. Ia teacher skigipani kamko ka·eba na·a noksa salnarang angade somaikon angade jokjaokon ine nang·kode chanchia, jokatna man·aima? Anga hoi Garobadha Higher Secondary-o assistant lecturer-ni kamko ka·enga. Iko ia skul jokbani ja·mano anga bang·a somairangkon nike skatang banoba culvert-rango asonge rona gita jakkalja, bachiba rorame rona gita jakkalja. Angni gisikon ia an·tangni changa sapenina somaiko on·na skaia, somairangkon sakgipinrangni angko jakkalna mongba an·tangan sana chakmansoaia. Nengna angni jakni changa sapani jekai painting aro ia charcoal-rangko anga sala, aro ia solarepa, ian dakgiparangko anga daka, aro songadamrangchi re·angna angni photo ka·ani ja·manode nokachikrangkoba name nikaha, nengna nokachikrangkoba bang·en rika. Ia nike somaikode tikatna man·aia. An·tangni changa sapanade dingtangmancha somaikon an·tangan on·manaia. Mosa Sembartusko grongna man·emina da·alde kusi ong·aha. Ian niatbo nikatenga.